Sir, non malom social media along kethang plup la Angtong Ingti Kathar aphan la CMC, Karbi Anglong CMC kepenet pu labangso alam kan ahok lo. Case le lang mai, 2012 lang. Police pen kachedam. Song throk atum, helicopter asong atum, central government, state government pen lamdon chetoklo. Lamdon chetokdet pen aphi alanglitum Diphu along police a-report ateng la. Police along a-report ateng la alangtum refugee barni klemlo, me kailo. Hala Amit Shah kumlin me kailo, Chief Minister kumlin me kailo, amat police atum kham khedunlo. Halaso kham khedun ahut abang ke mo pen nangtum kipu abang police aphan otdet. Otdet si police pen chingvai holo che-otlo, amat si police atum si case. Neli jongjong thang case kipi thang kave. Neli pen thang ta kacherap. Police atum nangsi bang case. Ta akoi bang neliphan nangpi. Ta chini nangji lake. Je neli le la kacherap thang lake.